Kardom don marlitum. Puthot pini RB Mixes Video YouTube channel along nanglitum aphan kurvangthu ilitum aphan kardom chepajir-iklo. Pini ilitum Karbi lamlir ingkung 21 along kenangsot sot alamthe mate Karbi lunlam along archim kapadodunji aphan kijume sensen Karbi lamlir alamthe ilitum charlipon-iklonang. Kechengsi charlipon-iklonang labangke kacharli. Kacharli aphan Karbi lamlir penke santhin pusi pu. Adunthu alamthe labangke kanghon. Kanghon aphan Karbi lamlir penke senso pusi pu. Adunthu alamthe labangke kangthai. Kangthai aphanke Karbi lamlir penke theli pusi pu. Laso adunthu alamthe labangke kardom. Kardom aphanke Karbi lamlir penke soron pusi pu. Laso adunthu alamthe lake kangjar. Kangjar aphanke Karbi lamlir penke jonpat pusi pu. Si don marlitum puson kenangsot Karbi lamlir alamthe kachini-iklongji aphan nanglitum si neli YouTube channel subscribe-ik lang pute subscribe-ik tino, pelang pansi neli aphan ning pathedunbomlo. Tangte adunthu alamthe ilitum charlipon-iklonang labangke karjong. Karjong aphanke Karbi lamlir penke ra-i mate ma-i puta pu-ikdet. Adunthu ilitum lun lamthe along sitame kapardorpon do laso alamthe ke, pen kenangsotlo karju. Karju aphan Karbi lamlir penke judi pusi pupon-ik nangpo. Laso adunthu karjudun pu-an alamthe aphan make Karbi lamlir penke chongsimdeng pusi pudam-ik. Don marlitum adunthu kenangsot alamthe labangke kam keklem. Kam keklem aphan Karbi lamlir penke jakde pusi pulo. Laso adunthu alamthe labangke kedam. Kedam aphanke Karbi lamlir penke kelo pulo, chelo pulo. Don marlitum adunthu kenangsot alamthe labangke kedo. Kedo aphanke Karbi lamlir penke chongni pulo. Adunthu alamthe labangke kehang. Kehang aphan ilitum Karbi lamlir penke taram pulo. Adunthu alamthe labangke ke-en. Ke-en aphanke keren pulo. Pen kenangsot nei ilitum lun lamthe along kelongver alamthe labangke kelak. Kelak aphan Karbi lamlir penke poham pusi pu. Laso adunthu alamthe labangke kelang. Kelang aphanke Karbi lamlir penke ketang pusi pudam-ik nangpo. Don marlitum pini Karbi lamlir along ilitum kijusi pason alamthe charlipon-iklonang labangke keplang. Keplang aphanke Karbi lamlir penke lumar pusi pudam-ik nangpo. Kijusi alamthe labangke keso. Keso aphanke run-e pusi pudam-ik nangpo. Si pini ilitum Karbi lamlir ingkung 21 along ke lapu-an alamthe charli pen leng topon-ik koklonang, lapen kadokave aphan seme dome thakme, kardom.